Ayi, mati mukhumba mafilimu mbuyo nimuyikirenimo. Boy Kayo part 2 na part 3. Eh. Okay, zose nakuza kale. Nanga. Zose nakuza kale, udandaula. Okay. Yeah. Mukuru wa chomene chomene ile apa kwambe nakatimana nga mulingi yaye kankoneka chomene. Zose nayikamo kale anyamata, udandaula. Mwayikamo. Chila chikatanga chomene cha. Ya, yo muyike mukuru wa chayo akugwa. Ya, zose nayikamo. Okay. Ya. Eh, kweni ŵanyinu ŵara kana didanga pala. Hold on nina, hold on, pali ŵanthu pali kadangi nawo poti kantchito yawo ina namara kale. Ya, pala pala, ulekana kuno, asi nasikata ngati. Tanyamuka kale. Ya, tiyowenge kana mukumanya waka kuno kupinda ku office. Tanyamuka kale nasi. Ya. Ya, tawonga. Bwino tu. Mwende nako. Poti mwasanga kodiniki u. Kapo chimoza. Zamwapo nyengo nyake. Mzamwa. Ya. Ya. Nina, nkhani ilongo iyambayira. Kapangula ŵanthu para, so tinga yowoya nkhani ya kuchipinda ŵanthu ŵalipo. Ya, zingayenera mati yayi. Yowoya. Ŵanyinu ŵara na mukasanganirana pa nthowa para, nini mukalekana mbuni? Mnyane yura para tikalekana wakati ngoti wamfika pamalo panyaka kwa kumanya kuti uyo ni munthu, kwa iloso mpaka wana vakuchitika pake. Enya, mbo wota, poi, weda nifike pamalo panyaka apo, nanga unakutanga kuti ngakulinde uko, weda nifike da pamalo panyaka. Ŵanyinu ŵara tiŵawerera para kazakanisanga na ngwiza pa ndaziko waka ngati tikataka chumphane wa. Nyengo idoko mbo musangu tiŵafika. Nkhanika iwe mkwina? Mbo musangu tiŵa kunikhumba ŵanyinu ŵara. Yowoya, ŵanyinu ŵati kwali kunchito kwinu, kunchito kwawo ŵakamuchemani kwinu. Ya. So ŵati kula kwali mukaba mafoni ya mzungu, kuba vinandi vinandi vya mzungu. Mwaona? Oh. So nyina ukona kuti ningapa ndinamukonera nyini. Nane nkhazizwa chifukwa kuti ivo ŵakaniphaliranga nkhana vakugongoweska kuti panji imwe na ine tingalekana kutora nawo yayi. Oh. So ukamuzgora kuti mbu? Mbwene nkhamuzgora kuti akaleka nkhaganizire, nzakumuzgorani ulendo unyakhe. Okay. Ehe, kangamanya kuti ine namnasangira ine, ningazomera so mnyakhe. Kweni nawe mtima uliko. Namwe ningamlekani. Iwe. Ya, oh, mwe ningamlekani ayi, olo uza mumayo takweni aZimba ŵarani ŵakumtemwa naye. Upangire vikulu. Munipangire chifukwa kuti ŵanyinu nkubadira simosa zakawe sono. Ya. Ngana ŵakaya vinandi vinandi so ningamanya kuti ya, ine ningamulekani ya. That's why ŵakuti chalo chino Satana wakwenda na malunji. Eh, nyana, nyana. Ndiyo Satana na kwenda nyina wakuleka umanya. Nyina. So nkhumba kuti doda lya nikole. Ya, namoti nambala wakupasa. Eh, nambala wakani. Ya, so mfonere. Oh. Ya, mfonere. Lekani mfone mbweni mcheme wizi. Ya, foni. Hello. Mungiza apa niponeka. Ŵaukapo ŵara mungiza apa nosuzgo yayi. Ndithu pa. Ya, mzamunisanga nosuzgo. Nandi. Leka tikolenge. Tikolenge. Nasiyo kone kulongo uchenje? Eh, apa mzamukora. Cha. So imwe mzalabisa. Ya, ndipisa mimi. Afumu ŵane apa sono ŵara ŵali pafupi kwiza. Okay. Ya, so kwakhala kanyengo idoko akambwe ŵabamuka. So imwe mukhumbika mubisame kuti mzakakore. Leka tibisame. Leka tikore. Ya, bisama. Kasi wakone koni ngochenje? Eh. Wakumana nasi. Apa kumanizgeni. Eh, ano, that's why nkukutemba nyina. Ano ne nkutemwa ncho. Yeah. Bambo simunafike, muli njira, olo muchedwe tambwali wokwatira wamba wongombo, na bola mupume, mumusumane, mafika tukozerezeka. Yewo. Wetidangwiza padoko. Ndimwe. Ndimwe. Yayi, tawonga. Yayi, tawonga. Yayi, khalani apa. Mukhale kwa. Pali jena tikambelembele, lambwenu nkhani leka serious. Khalaniko pa mpanda. Okay, okay. Kandikhale. Ndicho chikaya tafika pa chikaya. Enya. Oh. Mwangu ni umo? Ise tili makora. Mwenewo umboganizira ka imwe, ndine palipo sapota gaŵa mbwenu. Kuganizira kuti kaka mbelembele game ila nili kuwina nadi, game ila. Game ila muli kuwina. Ŵati ka? Eh. Ŵane ndakhalirepo mayapo kanthu yayi. Kweni muli kumuchimbizga nadi, mukaŵera pala kuti yayi namuchimbizga talekani. Pala ndene namukanthira, pala kapambo ngakhumudwa na kuŵachimbizga. Ilanga yowoya kuti munthu ila ngwakuzirika, tu ni munthu wakuti wanu, ni munthu wakuti umo wakuonekera pambo, ni wakumwenerani. Yayi, nane nkhaona amene ayi. Plus kwiba, kwiba. Yayi, kwiba. Ne kwiba. Yayi, olo mungayowoya keti kwiba. So kwiba mbiliwe? Ndiye ulendo unyeko wakakhumba kunchayizga apo pasirika panena pa mnyata mwe keti kuti gama. Nadi? Eya, mbo wakakhumba kunchayizga pala mbwenu wakunikira kukongola machonisa 6000. Mukhalireni kwene ukaboni munthu kutakura ndalama zamuweza, nakuchimbirapo ukhola. Yeah. Ndalama ine iwezga ninge ndengachita ukaboni kuti apo kuti ni munyane ntembuli, mwaona. Munthu nangu wange nalotera tu kuti tivwale white, white. Ayi, kwene yayi, namwizira apa nimwachita makuru. Ŵati ka? Yayi, ŵana ndina, yayi, nafumbiro kulije. Ya, kwakufika pa fundo imwe, tiye tipange kavota ka imwe nene tipange kabanja kuti tingachedwaso yayi, mayimbo ni pala malindalinda kuti chimbo akatita mswera. Nge boss. So, anyamata ŵala kwiba. Kwiba ngwakusunga, kwiba chomene. Yayi, napulika na mwayowoyera. Yayi, nawoso ŵakujipulikira apa, leka ni ŵacheme ŵayowoye ŵekha na mukuyowoyera. Anjaniso. Iwo na azimba, leka ni ŵacheme ŵajipulikire video ya. Namwe mwe milangwe, imwe mchali nditu milangwe, wena. Ine ndipo iwe milangwe, na milangwe yayi, leka ni ŵacheme. Nani? Ize apa ajipulikire kuyowoya. Kaukuyo uneneso kuti zimba wachapemba pano zimba. Kwene, kasi nkhamuphaliraniso panthawi apala kuti na dadana ŵatemwa chomene, olo mungayowoya ivi na ivi, ningaŵaleka yayi. Poti namwe wanakazi, namweso milangwe imwe, ni milangwe so phambo munendeske kufuma uko kwiza kuno mbwenu milangwe waka milangwe palipo. Iwo na nthabwala mwa azimayi, mwazolowera nthabwala. Nthabwala yayi, lekani ŵacheme azimba za chifundo. Zocheme azimba kuti zimba wavichi. Yayi. Zimba munene kumanuwa. Azimba zani kuno mwaona. Zimba kumanuwa, zimba. Khala pasi. Zimba. Khala pasi, khala pasi. Kulika kuno. Khala pasi. Zimba, iwe uli mnyanya. Khala pasi, khala pasi. Ngeti sasa. Kasi nawe njako nyumba ino. Zimba. Njako nyumba ino, ati? Pulika kuno Zimba. Iwe ndine ine yayi Zimba. Iwe ndine ine yayi Zimba. Iwe ndiwe ine. Iwe ndine ine yayi Zimba.